Tupãsy María, ohai David Galeano Olivera. María de Mayo, María jasypopegua, María de siempre, María tapiaitegua, María de la eternidad, María apyra'ỹgua, Virgen Auxiliadora, Tupãsy pytyvõhára, a ti acudimos, ne rendápe roñemboja, a pedir tu ayuda, rojerurévo ne pytyvõ. Escúchanos, Virgen Santísima, orerendumíkena Tupãsy marangatuete, obra tus milagros en nosotros, emomba'apomíkena nde pokatu orerehe. Madre de Dios, Tupãsy, Virgen poderosa, Tupãsy pu'aka guasuetéva, Virgen auxiliadora, Tupãsy pytyvõhára. Líbranos del mal y también de este mal momento. Oremosãsomíkena mba'evaígui ha avei ko jehasa asýgui. Bendícenos y auxílianos siempre. Orerovasamíkena ha orepytyvõmíkena tapiaite. E ilumina nuestras vidas ha ehesapemíkena ore rekove. Danos salud, amor, sabiduría, paz y prosperidad. Eme'ẽmíkena oréve tesãi, mborayhu, arandu, py'aguapy ha tekoporã. Amén. Taupéicha.